Jotana lamsugo tau ke jeng nalengai 5th semester ni kaisa question kok borok ni bagai chini khaitai kok bukhalo sinai kok borok ni bagai bobo khlai thai no sei phonokha sukrubai sire phade jeng tabo orani phirmung pore nalengai kok borok ni bagai chini khaitai kok bukhal no sinai wngkha bongsi thakor 1979 bisio choba kok rubai bolayo o kok bukhal sijakha a kok rubai bolai no kom thingnai wngkha Nogendra Jamatia kok borok kok rubai ni khotolo o kok bukhal sinimung manui tongo tabukhe tolao kok bukhal simung rokni bisingo kok borok ni bagai chini khaitai kok bukhal kaisa kuthuk wansukmung riwui sijak sinai bongsi thakor khoroksa kok borok sanai bosongni borok wngma bai baithangni kok borok no belai hamjago bo kok borok no kuchuk bo kok borok no khochorui tongmani nugui kolok kotor kuwar khlaioi kuchugo tisana bagui sanani naijakha siri sitini simi kusung bisi romoi kok borok Tripura dophani mani kok hwnui sinijagui phaimani Tripura dophani tangthai twithai rwchapmung mwsamung mwtai atai surimung kok borok bai no swijagui phaio jora kaisao phatar hani kok soi sikurung rok sar FIR TS Lewy WW Hunter JD Anderson Sir Grids Abraham Gridson tei Robert Sapar akorok akosong kok borok kokno cherui nailai jakha nailangkha borokni lam romui no Tripura hani sikurung Dulot Ahomer Radha Mohan Thakur song kok borok kok bai bijap sinani chenglai kha borokni ulo kwbangma sikurung achailaikha phiaba sinai rok baithangni muchungtwi silaio khoroksa bai tei khoroksa kothoklia jorani phero klai Tripura bosong bisi nuisai 20 century jorao phaioi bo rungni pohor mainako baksa borok rungni pohor manui sijak nukjak wngui bo mani kokni bagui saktharui samung tangya tei borom rinani rwngya baksa agulio thangui khe kok borok sanani lasijago kubun bosongni borok bai kaijakha hwnui baithangno kung chuksoroi hai matongjago hati haba nok aguli bebak thaio no kok borok kok sanani lasijaklaio haikhe a kokni hamari bahaikhe pinjaknai sinai bongsi thakur kok borok kok bukhalo sanani tongo buini riginai bai buini risa bai buini bai borok wngui manya ama khuribo naya khlai ama borok swnamya khlai chung borok wngui wngnani manglak o kok bwtang ni bisingtwi saui mano Tripura dophani kubun dopha bai kwthamani yagulo baithangni hukumu mukumu no poknani chengkha aboni bagui baithangni kanmung chumung no sitrai chikon hai matong jagui kubun bosongni kanmung chumung no hamjak laikhukha abo no swrwngna thangthani buino bo swlap liya kanmung se swlai phano borokni goron tei tangmo tei tongmungle Tripura bosongni bahai no gotoljak sinai bongsi thakur kok borok hamari khaina bagui dalbidal samung khlaina nangma rokno lukurokno dagikha aborok wngkha kok borokni pokjak swkamajak kokthai rokno muito khlai semanai eba workshop rokni bisingtwi kok chaplainani
Pokjak swkamajak kokthairok wngkha salmari talmari jora khok bisingkhok nuyungma hapang nokphang yaklap akorok abono kok rubai kok borok kogo kokthai kwrwi khe nangmaswk kubun kokni kokthai kok borogo kothok thothok khlaiwi mung pharwi naharmani tei kok borokni laibuma kothomaro thumui thansa khainani obo swk samung kotor tangkhe rangmari o nangmani no haphangni bwkhaktwi chubamung rijakna wngthong hinui swinai sanani naijakha kok borokno kolok kotor kuphung khlai tisana bagwi kok borok rutuknai recharge salai khajakna wngthong hinui sajakha abo aroni adongrok wngkha swinai baithang bongsi thakur jorani kerong kok chapnokni speaker hingui sudorma debbarma takhe wngkha harmani jogendra debbarma abo khe kumar kundu chaudhary tei nogendra jomotia o khorok bani chaitokmung bai kok borok nangkukma samung tangjaknai hinui swinai khajakha. Paithago tongo sikwrwng bongsi thakur baithangni mani kokno hamjakmani bagwi bini uansukmung kha kamungrokno swi mungni bisingtwi lukurokno kha bacharina naijakha. Baithangni mani kok baise borokni sinimung achaima ha tei mani kok ruba kok kwrwi khe adophani sinimung komorjak swinai abono sanani naijakha. Hingkhe tini ni video aswkna paithak jotono belai belai kheno hambai.